Count dem off now. Much yuh sell di plum dem for? Count dem off. What, dem little plum dem? Yuh know how much it is? Man, dem nice. $100. Count dem nuh plum. Bulldozer. Ah, Scanner, tell yuh. Yuh know, Scanner guy also need a bed. Yeah, man. No, yeah, yuh know? Need a little TV. 'Cause this nuh work, Scanner. This still work, Scanner. Stop work. Stop work. As you can see, area get a little bit shrunk up and things, so we have to, you know, have to take things from one place and we try and put it back. What's this, a double bed? Yeah, broad like what? Double bed. Take up a lot of space, 'cause in here small, yuh know. Mi nuh know what dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Big up, brother. Glad to see 100 and peace. 'Cause mi see yuh move from in the bed till yuh take yuh little stride and mi see yuh. Yeah. Blessings, brother. Blessings, man. And mi see yuh help a next man. It's a blessing, brother. Yeah. Hope could do only be judge and just believe, brother. Yeah, nature. Yeah, man, nature, man. Nature. Yeah, man. This is Ozzy from the US. Yeah, man. Watch everything, man. Every moment, mi can tell what yuh do. Yeah, man. We come give yuh a look in today pon yuh place and see what we can get done fi yuh. Okay. See if we can enlighten yuh place fi yuh a bit. Yeah, man. Vote for thanks and praise. Yeah. Keep it real, yuh know. Yeah, man. Life team, yuh know. Life team. Yuh don't know, no, mi couldn't talk so strong, yuh know. True. As it. Yeah, man. Yeah, man. Every day we wake up, give God thanks, give God thanks. Every second, every minute, every hour, every part of the day. Yeah. Counts. Yeah, man. Yeah, come out of the rain. Come out of the rain, yeah. Come out of the rain. And blessing a come down still, yuh know? Yeah. Yeah. Natural. That's it. Yeah. Stand up. Yeah. Give her $2,000 to watch the car. Dem weh yuh want to do with it, alright? Yeah, man. No matter how it is, yuh know, yuh can do something. Likkle, that is, this is Ozzy from the US. Alright, well, you know, it's Likkle. See, all di work we do with Scanner is a blessing to see yuh stamp with Scanner here, darling. Let's seal him up. Yeah, let's see what can go on. Yeah, man. So we have natural here. Yuh see? Scanner. Yuh see di difficulty, yeah, man. Yuh can see yuh want some. A lot of trouble, yeah. Yeah, yuh can see yuh want a good makeover. Yeah. Make yuh life better. Yeah. Put yuh forward. Come bungle up inna old house, man. Yeah, man. Yeah, man. Scanner. Seh anywhere a man live, no matter what it is, and yuh feel comfortable, is your home. Yeah. Yeah, man. It's reality. It's all natural. Try that. Oh, this one now. Yeah, man, can see it. Scanner from then. Scanner, Scanner, yuh can see it from that observation. Yeah. But mi did highlight that picture there already with him still. Yeah. Alright. Scanner dem early days. Yeah, early days. Yeah. When di man is up and running, and his two feet fit and strong. Yeah. Dem 30s, 40s. Yeah. Alright. As you can see, as you can see, di roof 100%. That's di problem condition. We want a real makeover. Some part of di wall want patch up. Even renovate some of di corner of di wall so dat it look a little better. Smooth up. Seal it up. Yeah. Level out di corner deh. No, no, if yuh don't have them. Can reach di level to put in some more strength again. Solitex. Some zinc and Solitex. Because di zinc dem, some old zinc. Yeah. And we look good time a leak right now, and I seh a whole lot of trouble. Alright, that's what it is. Yeah. So, oh, go for one. Which side, Scanner? See there? Come on. Go on. Go on, go on. Yeah, go on. Go on. Go on. Go on. Seal him up. Yeah, right. In a better living condition, make him look up to date and make him life more better off. Yeah. As him condition, I see it. Yeah, yeah, yeah. Better. Yeah, yeah, sometimes it's something like this. Yeah. Touches out all over the world. Yeah, yeah. Whosoever looking and see. You know, life is not Africa alone and other country. Jamaica, we have condition like this. True, true. Yeah, not Africa. A lot of deplorable. Condition like this, and we can see step by step and stage by stage. We as the young people, we try to put in things to make dem life more better off. I'm here to give things, give back, and live and support the community. Yeah. Strength. Yeah, man, I put in all the effort we can do. That is my job. Yeah, true. To give back. My job. I really understand. And come and see Scanner situation. That's why we want put in an extra effort. Yeah. We want come and put in an extra effort. Yeah. To make him can live a better life. Yeah, living condition more better. Condition. More better. I want to take him out of the deplorable condition. Yeah. As you can see, all the viewers, all the donors, yeah, you know, you can see. You Scanner been on the mission. Yeah, man. He's on the recovery mode. You know. Yeah, man. Yeah. As you can see this, as you can see the situation right now. As you can see. So the water drip, the water drip on the camera, fam. You understand? You can see. All right, all right. So see there? Yeah. See it coming down there. Yeah. You see it, Scanner? You see it, yeah. You can see it coming from up above. Yeah. Coming down. So you can understand. See, I have to set something to catch the water. You see it? All right. When you see there, man, set something to catch all the water in it. You know, some place to shower properly. See it, you understand? I just can build a bathroom on the side. Well, you can say it. Well, we can see what can go on. See what can be done and what can be go on. It's not we, you know, the donors dem. Yeah. We see and reach out to you. Yeah. And then, you know, we go reach out to the guy. Yeah, but it's my job. Yeah. Now, like any other body, weh a father have a son, it's my job to take care of you. Yeah. You understand? Put in the health and strength, yeah, mi have to make your life better. Yeah. You understand? Life deep, yuh know seh. Yeah. Yuh know, put mi back inna real life, yuh know. You see what I mean? So it's a dream team. So it's a team that come together. It's a body. Yeah, good. Yeah, it's a body, a workforce. Yeah. So when you say, when a man say it take a team, it's a body, a workforce of people put themselves together with one communication, work together to make a team. Because a single man cannot make a team. No. You understand? Yeah. So we want put the strength together to make you feel better and make it work the right way. Yeah. You understand? And I appreciate every moment you spend. Mi know you when you're up and running. You understand? Natural, natural. Natural vibes, man. Yeah, man. Natural vibes, man. Natural. Oh, yeah, I'm feeling real life. Yeah, man, a real natural, man. Real natural. Anything we say, I mi give out. Natural as it is. Natural it is. Yeah, man. Keep it real, natural. Yeah. This time, we have a real life. Yeah, man. Yeah, man. A real thing, man. You know? As you can see, yeah, man, we have some rain now against it. Yeah. And you can see the leakage. Yeah. And it's enough run to cover and stand out. Yeah. Because the rain outside. And run for cover. Run for cover. And the vibe there. Yeah. Rain outside and everything, so. Baby, that's why I take me to one number one and see the rain. Can work with everything, man. Nine. I tell her. Nine by nine. Work the next one. Work the next one. Work to that side of the The next one. I don't know if next year, but 9 by 9. Real. Yeah, man, real. 9 by 8. 9 by 8. 9 by 8. So, 9 by 8. And 9 by 9. So three. Three, five. Big certificate of one, two man out. Five. One, two, three, four. Nine by eight. One, two, three, four. Four, four, six. You can see, check the measurement. The measurement can work out to everything on the half the roof, as you can see. But if you see the measurement, you can understand the calculation of the roof and the work out of the ceiling. This all dem people now. Then I want to fix up. So we want to turn this a little fashion. Because as it make, we want to turn a little fashion where you can rest something from. Yeah. You understand? Because it kind of feel like a break off. Yeah, like a shell, so you can rest something from. Is that something that they have on my time? Yeah. Chimney. Yeah. Chimney. Yeah. And chimney deh deh, you know. Okay, okay, okay. It was a kitchen. Yes, in here so. Oh, it was a kitchen. It was a kitchen. Okay, I understand. I understand. So I say chimney now. We take out smoke. Yeah. At the time I was cooking. So this exactly now is a kitchen. Yeah. Like as we always say, most of these house, well, over this side, these house don't build with a kitchen. No. It's always an outdoor kitchen. Yeah. Like this now, when the community outdoor kitchen, where, you know, people come and cook. Just like on the outdoor. Yeah, the fire, oh, we just get it now. So this is where the fire, the cooking area, the pan. Yeah. Ah, we just a come back, we just a go back to times now. Yeah. Yeah. We just a go back from times now. So this was the The column, yeah, it was a column. It was a platform where the cooking take place. Yeah. So it was here so now with the V shape. Yeah, with the chimney. Was the chimney originally. Yeah. Ah, yeah. Mi get it now. Go back in the time now, and I go back my drawing now, I look back, so mi can realize. So that's why you have the V shape. All right, so you understand what I mean now? Yeah, man. Oh, your brain quick, you know. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. When you do building, you can understand and go back in the times with certain building. So mi can understand. So everybody know, at the time now, like one block at the time now from this section, used to use up this set of kitchen here. Yeah. So it's a huge like, because this kitchen now was for one block over this side. Yeah. And from the other side now. So it was many ladies using up the kitchen, with whosoever live on this block. Yeah, it's 14 people use up the kitchen. 14 people. Ah, Jah Jah, Jah Jah, Jah Jah. Yeah, yeah. Yeah, 14 people. To show you life was very complicated and difficult at the time. The 14 people was using one kitchen. One kitchen. One kitchen. And the one kitchen everybody have to use is platform right here, some cooker. Everybody smoke bulb. And every smoke bulb. So all the ladies dem and gentlemen who use the kitchen have to take turns. Yeah. Because everybody couldn't hold the kitchen at the time. All right. So mi can understand now. So going back in the time now, mi can understand now. So this was a kitchen house. A kitchen and turned to a house now. We just can't live into that. Well, never know life can be, you know? Bigger than that. You understand me? Or well developed. But anyway, this is the feel like, yeah, rough, well power. Yeah, man, yeah, man. A my job, man. No, no, no. One solid, solid thing that rough. Yeah? So you can see, scanner. It still left the mark. And still left the details of many years of weh it take place. You know? So we want to make it more better, good living condition. But we set a bath to catch the water coming from above. So you see catching it, it's little by little dripping into it. Yeah. So we can understand the situation when it's a water coming in. Yeah. Yeah, you know, a strong leak. Strong leak. Alright then, so what we're gonna do now, we're gonna ask the donors dem. Yeah. But we know seh it's kinda rough now, it's kinda hard for everyone overseas, 'cause due to the pandemic, Yeah. it's not everyone working, so you know, but people with a kind heart always try to make something, no matter how small it is. Yeah. So we accept anything, no matter how small it is. And then, you know, Scanner been on the mission. Yeah. He's in a recovery mood same way. Yeah. And we a try to enlighten his condition, which is the living condition can be more improved. Yeah. So it kinda can take more stress off of him to help stimulate the mind. Yeah. So this is where we're gonna ask the donor dem, Yeah. no matter how small it is, as we on the journey same way, still a go sort out Mister Anna place, but with Scanner place now, it's a much more quick work, express, you know, it's not gonna take a long time. So we can try to fit him in the midst of the same thing what we're doing. It's natural, it's quick and fast. Yes, so it's natural and quick and fast. So we just a ask for the strength and the support. You know it's really tough out there and then, so no matter how small, we're really grateful. So we gonna need what, zinc and what, Solitex. Yeah. And one battery, because we have few one battery lad, we can share some of rotten more dem. Because some of dem very deteriorate and burn. You see, can look on it, some of dem burn, fire run through it already. Yeah. Run through it already. So, we have a minor board, we want to change those boards. Yeah. So you don't want some lath. Yeah. So you need one battery, one battery lath. One battery lath. And we need cement. Yeah, we want cement. Yeah, and everything. A little sand and gravel. You know, sand, mostly sand, 'cause we don't have a cast now, we want a little, 'cause we want to fix all dem doorway. Yeah, even if step up, you know, a nice little platform we can step on. Yeah, yeah. Because of the condition, you have to really hold on to get some balance. Yeah, yeah. And walk into straight thing. Yeah, and even it's gonna also need a door as well too. Definitely we need a door, you know. Go up on the donors dem. Yeah. We are asking the donors dem, please. It touches heart all over the world, everywhere, every donor is watching it. And we're asking donors to reach out. We can help Scanner in many ways, no matter how small the contribution is. Yeah. To help him out in his condition. Naturally there to back up. And it's naturally there. Yeah. It's a natural job. And naturally there, make it clear. Yeah, man, which is right. Well, mi seh mi shake your hand, tell yuh, yeah, man, I want love, man. I want love, I want love. Yeah, man. I want love, Scanner. Now put on the school, man. The school, man. The school, man. Yeah, man. I know seh they are improving now. Yeah. They are improve a lot. Yeah, man. Yeah, man, improve a lot, brother. Yeah, where I come from, you know? Yeah, you know? And where Yes, I leave from fi gym to ball play. So my chest a get broad up. Chest a get broad. Yeah. Don't ask all the while, mi love unu. Yeah, man. From here to there to all over. Yeah, man. Love unu. Yeah, man. Yeah, man. Just not for certain things, but mi just love unu with strength. With strength, nah beg unu, mi love unu. Yeah, man. Nah lie to unu. Down as east, west, north and south, inna foreign land. Yeah. To the world. Yeah, man. Yeah, true. Right back to me, right back to unu. Yeah. Right. Keep it real. All over the world, no? Yeah. Yeah. People who are seeing it live. Because Scanner is a living testimony, you know, a testimony fi where I come from. Yeah. Yeah. First time I come in here, I'm lying down on this bed. Yeah. And you see Scanner. Yeah. You would believe seh in the snow. Natural. You know? But not to give praises. Yeah. Because even himself, he give up. But clean me more time, more how my mother clean me, my real mother. You know, seh from him get the roots, and that's why I came this far from. But you know, the guy that bring the roots. Snagger. Yeah. Snagger. Yeah, man, mi know Snagger, man. I give thanks to Snagger, you know. I big up push off a whole lot of blood out of my brain. Yeah, man. From there, a little have to clean them up. Billions of blood leak out of my head. Big up Snagger Post with them roots. Yeah. All the time, because the roots touches people Yeah. and help people. And mi want di donors dem fi listen good. There are things for the roof. Which one the back? The back, the back. Back. Yeah. This back. Yeah, man, this should go to the world, man. Yeah, man. So these are most of the roots dem. Yeah, we left over. Alright. It's an all-purpose. I want, alright, to take out of dem, you know, and it leak out. Alright. Nearly 2 million. These are one weh have a label fall off of this one. Brother ration round there. As you can see, the rest is gone for the moment. At least the place kinda look a bit. See water, dem want make mi get to. Alright. These are the water, the label fall off of this one. Like the water. Alright. This one here. That a healing one. Healing one. This one here is the next one. Secret weapon. The secret weapon this. I don't know what him have in it, but him know the secret and the ingredients about it. Yeah, man, so it's all natural. Yeah. So you can see the ingredients now. Mineral and deficiency and something, or revelation or something. Revitalize cells and tissues. Yeah. So. Alright. Alright. And so one more here again. So one more here again. Look for it. So the manpower. Manpower this. Yeah. Alright. Alright. Manpower. I think it's the manpower is the greatest thing. Got a bulldozer. Bulldozer this. So the back glass swell, eh? Alright. This, so, you said this is the bulldozer. You know, you can push ton of dirt, you know. So you see the manpower, I think it's it bring back, it bring back, yeah, the manpower. Yeah, man. So, eh? No, yeah, no, be careful, no, we can't pull it, you know, 'cause here, bro, we in a small area, you know, so we don't want wet up each other, you know. Yeah, you don't want explosion, so we don't want, it can be, it can be. Yeah, so the bottom, yeah, yeah, kinda swell out. Yeah. If you see one of the back, you know, it's bulldozer. Bulldoze things. Bulldozer. Ah, Scanner, I tell you. You know, Scanner also need a bed. Yeah, man. You know, yeah, you know? Need a like a TV, a traditional work, Scanner. This still work, Scanner. Stop work. Stop work. As you can see, area, yeah, a little bit shrunk up and things, so we have to, you know, have to take things from one place and we try and put it back. What's this, a double bed? Yeah, broad like what? Double bed. Take up a lot of space, 'cause in here small, you know. Yeah, man, the place small. So the double bed there can take up a lot of space as well, yeah, man. Scanner. So, you know. Double bed there. So Scanner, as well as say, we gonna try our best and see what the donors dem can do. Yeah. You wanna just pray same way. Yeah, man. You see mi, pray same way and hope for the best. Yeah. And we put the Your finger hold my hand, mi a come like a giant, you know, you. Yeah. Yeah, man, real. It's a blessing, man, you know. Real, man. Natural vibes, man. Natural vibes, you know. So we go hope for the best. I'm like a little people. Put mi hand in a giant hand. Yeah. You know, land of a giant, yeah. Yeah, man. You come like giant. Yeah, mi a giant. With goodness. Yeah. Yeah, no. And the right way, man. That's one thing, you know. Like mi seh, once a man, twice a child. Twice a child. Yeah, man. And one never dead, they can't dash it out. Yeah, man. Yeah, man. So mi feel like Scanner now, we are part of the mission. We need a little, a room improvement. Yeah, mi soon start walk with you now, go everywhere fi look fi other people too, you know. That's what we need. Yeah, yeah, man. Yeah. That's what we need. Give me more strength to nature. Almighty always, you know. Yeah. Bring back, you know. Almighty nature. Yeah, man. Always bring back. Scanner from Denton now, you understand? Come a far way, come a long way. Yeah. From where you was, you know? You coulda see the man, all of the man bones dem and body and everything. You coulda seen him jaw. You know, some maga dog one night time. So mi look pon the bed, you know. Yeah. All of mi bredren a foreign see mi and cry. Of course. Yeah, man. The amount of people see you and cry, man. Yeah. Don't call them a get here, man. Yeah, man. Be a smile, him have smile, and all him face gone back way around or something. Yeah, man. Be a nice smile. It's a living testimony, man, to everybody right now, man. I watch the program, man. And with the dream team, you know. You know, so yo, you have a chance here, you revitalize back yourself. Yeah, it's a recycle life we get back. Yeah. Life thing can recycle mi life all over from old to young to make it possible. Yeah. Yeah. So we are trying to make it. Little thanks again, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Long time I want touch that hand, you know. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man, give thanks and praise, man, you know? Yeah, thank you. From tender touch. Younger generation is here for you, you know? Yeah. The older one. Gone real with touch, yuh know. Yuh see, as we reach round here, di rain chop weh, yeah, man, inna Scanner place. Yeah, man. Shower blessing, yuh know. Shower blessing. We can't even come out of your house now 'cause of pure rain. Nature got powerful, yuh know. Yeah. Yeah. So this is how long we round here now. Pure rain. We can't leave Scanner place. We under lockdown. Siege. That's what dem seh, Rastafari ever living, yuh know? Yeah, life team. And mi love life team, Mister Man, tell mi heart chimble more. Mi same love, man. Yes, man. I tell yuh. Mi don't know, no, mi nuh know, mi nuh manage, yuh know. Nah lie to yuh. Give thanks to the Almighty, man. Yeah. And the donors, dem make it possible, yuh know. We're just the engine. Yeah. And dem a fuel we, yuh know. Yuh know, the fuel fi mi, yuh know, give mi more oil. Yeah. All kinds, yuh know. And yuh motivate we fi carry on because if we can Good encouragement and good reasoning and positive. 'Cause mi gwaan like mi dumb, mi nuh know if mi da manage, yuh know, 'cause see di talk go out to di world. Yeah. Making it possible. We make, give mi more strength. Yeah. Yeah. And yuh touch a lot of people, yuh know. Yeah. Yeah, man, a lot of inna dem hard point. Yeah. Yeah. 'Cause from yuh sick, yuh know, yuh have a positive thing about it, yuh know. Yuh see, yuh always have this. And mi face a look bright up, yuh know, yuh know, mi eye a get shine. Look bright up. Everything bright up. Face full out and everything. Yuh see mi, everything. Teeth dem miss out, yuh know, I just time fi mi get ready. 100%, man. Yeah. Yuh know? Yeah, man, recuperate 100%. Yeah, man. Your name again? Natural. This is natural. So it's all natural, man. This is natural to the world. Yeah, man, all natural, yuh know? So yuh know, natural volunteer. Yeah, natural. To give a helping hand towards what the Dream Team doing. But mi shake your hand to di hand most tired. No, man. Rub a whole heap a wall. A whole heap a thanks, yuh know. So dem man rub a whole heap a wall, man. Yeah, your man, yuh thick same way. Yeah, man. Thick with goodness. Yeah, man. Lot of greatness stuff. Yeah. Yeah, a lot of greatness stuff. Powerful, yuh know, natural. I feel it straight to your finger point, yuh know. Yeah, man, a real thing, man. A real thing. Yuh fi deh yah, yuh know, natural. Yuh can't stop deh. Yuh fi deh yah inna Trench Town. Yeah. Yeah, mi command yuh fi stay round here. Round here? Yeah. And yuh fi deh round here. I can stay for a period of time and, yeah, man, and a while, yuh know. Well, I appreciate that, yuh know. Scanner with words. Cool. Yuh natural. Yuh natural, yuh know. Yeah, man, yuh natural. Yuh can feel it when yuh finger point dem, yuh know. Natural as it is. Yeah. One of those things. Natural as it is. Yeah, man. Yeah. Thanks again, yuh know, natural. Yeah, man. Welcome, man. Yeah, mi nuh waan mek yuh hand hurt, yuh know. Mi shake it every minute, yuh. Tell yuh. No, but here we go now. Yeah. Mi want yuh to shake off my hand. You can't do that. And keep it real. Natural. Yeah, man. It's a school, man. Go so, man. Real, man. And big up yuhself. Want some real natural. Yeah, man. You know. Big up the donors, dem. Real. Yeah, man. Donors to the world and for the world. Make it possible, though. Yeah, man. Mi love unu. Yeah. England, Canada, all about the place. Yeah, man. Mi like, mi know mi like to show them. It's all about the dream team. Yeah, life. Yeah, man. Can I say life team? Yeah, man. Life team. Life never this, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Keep it grandfather. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. You have to have somebody to make a difference. Yeah, all right. To the world. You have to have somebody. Yeah, to come along and make a difference to the world. To the world and for the world. This is the man. Natural. Keep it real. Helping the poor and the needy. Yeah, every time. Yeah. So this message will spread and travel for the world and to the world. Through the world. Yeah, mi name, mi name. Many people. Yeah. True, true, is looking. Yeah. Heart and mind touch when time mi speak, you know. Yeah, mi reasoning is real. And in the meanwhile, they're gonna feel it. Yeah. And feel know it. The vibration of the thing. Of what they're seeing. Yeah. Of what they're hearing. Yeah. And the condition. And the whole situation. That's what I'm talking about. Yeah. Thanks again, no, no. Yeah. Whole heap a thanks, naturally, yeah. And to the donors, dem. Yeah, man. Yeah, man. Scanner waan let go dat hand deh. Well appreciate. Because him feel the vibration. Yeah, man. Man terrible, man. It's all natural, man. Natural, thanks again, natural. Yeah, man. And we gonna show the best we can. Thanks to life, yeah. See everything. Everything we see it is real. Yeah. And it's a Prince a walk around with the team. Right. A real testimony, you know? Yeah. This is not something where somebody say. Now say, I hear a story and then I see, then see the story. You understand what I mean? And dem can hear from others and hear di story. And this is scanner condition, so Yeah. We know we can turn here into light, 'cause it seems like he's in the darkness right now. So with all the donors dem, as much as help as you can with Scanner, as I say, we see him condition, and it only can help stimulate him mind on a positive base. So, you know, we're asking for the support, no matter how small it is, so we can put something together and make ends meet, and we try to help out Scanner. And Scanner been on this journey with us, and he's definitely in the recovery mode. So with this all hands on deck same way, with Scanner we can get this job done. Scanner, Yeah. We know yuh believe cure and believe kill, yuh know, and yuh believe seh everything a go alright, so it a go happen. Knowings, yuh know? Knowings. Yeah. So we give thanks fi all di donors dem same way, 'cause dem carry we this far and carry yuh this far, and give thanks to di Almighty. Yeah, man, di donors dem mek mi strong and natural. Yeah. And people and nature. Alright, yeah. Alright, man, so big up, yeah? Yeah, keep it real. Alright. And thanks again, yeah. Alright, Scanner. Two finger yuh get. Yeah. A true mi a hold yuh light, so mi go put on yuh light now. Yeah. Before it break. Can put it over there. Yeah, look how we fix it. Well, mi a sweat, a bake, mi a bake. Yeah. Put di plum up here. Di jackfruit dem food. Yeah, man. One jack. Count dem off now. What yuh sell di plum dem for? Count dem off. What, dem little plum dem? Yuh know how much it is? Man, dem nice. $100. Count dem, no plum. Plummy, come here now, man. Plummy, mi get 10 plum. $100 plum. Plummy. Hold on, hold on, hold on. Five, six, seven, eight, nine, 10, 11. 12. Now give you something. Plummy, this is Ozzy from the US. I watch you all the time. Plummy! Sell when mi old and mi sell when mi young. Mi sell a day and mi sell a night. Sell a rain and mi sell a sun. Yeah. Yeah. Yes. Labour. Bust a gas! Bust a gas! Bust a gas! Nothing no wrong with that. No. Alright. No, baby, don't play, yuh know, baby. You never know what will happen. Baby seh she have work a run a go right now. Another work. Alright, give baby back. Baby, I got $2,000 for you from Ozzy, as you can see, for the clean team ladies, 2,000 each. So this is your 2,000 from Ozzy. Thank you very much, Ozzy. I can say thank you very much, Ozzy, 'cause yuh deh here. Yeah. Yeah, respect. Blessings. May your food basket never empty, and may God continue to bless you. Yeah. Come likkle. Come likkle, likkle. Yeah. This is 2,000 from. 2,000 from Ozzy. Thank you, Ozzy. Many blessings, many love, many grateful. I hope the food basket never empty. I say, Ozzy deh here with me also. And thank you for my gift. Yeah. Esther. Esther, we nuh inna no child molester. Step up. Yes, step up, Esther. We have 2,000 for you from Ozzy. Smile. You see Ozzy there. Thanks, Ozzy. You're welcome. Thank you as usual, Esther. Keep it up. Smiley. Smiley. Smile a while. Original Smiley, man. This is very much appreciated. You're welcome. Together forever. Jella. All right. Jeddah. Come here, Jella, Jenna. From not smiling to just bare teeth smiling. Bare teeth smiling. Smile, mi a smile right now, 'cause donors dem a bawl fi di smile, so mi haffi smile. Of course. Mi haffi smile a while. Yeah, man. I seh, whole heap a thanks, whole heap a respect. Blessings, sister. One love, yeah, man. All di donors dem, big up unuh self. Dem seh dem put in di work. Yeah, love. Yeah. One love. Straight. Jackfruit dem done, Plummy? Yeah. Oh, Plummy, man. Plummy, count up di jackfruit dem, much jackfruit wi tek. Mi nuh know how much, yuh know, mi haffi check, but mi nuh know. Who want tek jackfruit? What jackfruit bag dem? Yeah, 750 here. Eh? Here, 750. Yeah, so, Baja, how much yuh have? Hero. This a fi Baja. Three. One more this. All right, fi Painter. Plummy. All right, we start from Baja. Baja get 100 something Baja already. Two jackfruit. See? And a pine. And a pine. And a plum. No, no, no. Come on, the price. This here, no, see, here fi Baja already. This here already. Yes. Who want do one payment? So mi want check. Painter. Alright, how much fi two jackfruit? 100. Fi two? 150. Hold on, hold on, no. And yuh tek away name deh. And a pine, 150. And a pine. Yuh tek two jackfruit? I tek two jackfruit. 100. Alright, yeah. $100. A pine, a pine, and a 250. 250. 250. One pine. Three bills. Painter. 350. Boom. Dem two deh. 450. Lady. Five. Where mi? 550. Taxman. Pine. Six. Yuh tek anything? Liquor? One jackfruit, one pine. Seven. Seven. Give mi a pine. And mi tek this. 750. Baby tek one eight. Yeah. Tek one. Alright, so I bring it to 2,000, man. Alright, let me get this. Nine. Nine. I know, fine. 950. 950. Plum. Plum. Oh. Every likkle mek a buckle. Hustle, mi a hustle. And the jackfruit. Yeah, what, plum? Plum, yuh haffi get more jackfruit, man. Yeah, mi have dem nuff. Mi just come out wid dem. Yuh can. Yeah. Thank you very much. Nah, like jackfruit dem food, eh. Everything mi sell sweet and nice, mi nah tell a lie. Should have more jackfruit. Yuh can't walk wid dem likkle bit a jackfruit deh, Plummy. Yuh haffi do better than that, Plummy. Alright. Plummy, Plummy. Yeah, the Plummy, yeah. So Plummy, yeah. Oh, she selling at the rain and she selling at the sun. Buy yuh get water, mi give di man dem extra. Selling at the rain and she selling at the sun. 'Cause look, it a rain deh. It a rain and she a sell. Every likkle mek a buckle, hustle, mi a hustle. Oh, yuh mean? Plummy. Plummy, thank you very much, yeah? What yuh mean? And you're welcome and love you always. All right. And yuh sweet and nice. I want likkle sugar pon it. Mi sell it wid salt and yuh top it up wid sugar. Nah, like jackfruit dem bad, Plummy. Shoulda walk wid more. More, more jackfruit, yuh know. Yuh never know seh it taste. Tomorrow again. Everything mi sell sweet and nice. Yeah. Jackfruit bad, mi nah tell no lie. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.